manera linda. Dame un poquito de cariño, prieta santa de mi amor, que quiero sentir el tibio de tu linda boca en flor. Que quiero sentir el tibio de tu linda boca en flor. Pinareña, oye mi tono, que te canta un santiaguero. Habanera, oye mi tono, que te canta un santiaguero. Habanera, oye qué tono, que te canta un santiaguero. Oriente también es Cuba, de las regiones más bellas. Allí el dolor no anida porque nacen las estrellas. Habanera, puedo mi tono, que te canta un santiaguero. Oye, oye, oye qué tono, que te canta un santiaguero. Cuando terminó ahí donde tocamos nosotros, la gente se desprendió a correr para el otro hangar que estaba al lado. Y no cabía la persona. Y yo decía, ¿pero qué pasa? Y cuando yo miré, habían cinco. Nosotros éramos siete músicos. Aragón, ¿cuántas personas son? Maraca, ¿cuánta gente? Y que eso no bastaba. Estaba Reinaldo con el cuartel, con la vieja trova santiaguera allí. Era increíble, había que quitarse el sombrero porque indiscutiblemente no había un quinteto que pudiera arriesgar. Yo digo, eso sin, esa gente lo traen natural en la sangre. Y eso en realidad lo vacila mucho el público, lo vacila mucho la persona que siente lo que verdad sí, su música. Sí. El público te lo aplaude y te lo agradece de todo corazón. Mira, yo empecé a cantar desde el año 1938. Yo era un niño. Bueno, yo me inicié en el año 59 con la orquesta Los Taínos. He cantado con distintos grupos, con la Estudiantina, con la Orquesta Cristal de Guantánamo, con los hermanos Burgos, con varios, con muchos grupos. Eso que me llama Reinaldo y el Resolvo Galván, tengo este problema. Mi tío ya está muy enfermo y él casi ya no puede tocar. Él casi no puede tocar. Me hace falta que tú me acompañes, por lo menos al principio, hasta encontrar otro en la vieja trova santiaguera. Increíble, cuando íbamos a Madrid nosotros allí con la vieja trova santiaguera, eso fue terrible. En la Casa de América allá en Madrid, cuando nosotros debutamos allí para los periodistas y esas cosas, eso fue terrible, se cayó aquello. El trabajo con la vieja trova fue el que abrió el camino del boom de la música tradicional. Un vasco vino a buscar, pues, inteligentemente, quería música cubana de todos los tiempos, pero con gente vieja que cantaran como los jóvenes, eso no era fácil. Le dio la encomienda a Bonne. Contacta con los viejos que estaban allí, que yo trabajaba con ellos, con Pancho, Aristóteles, Rey Cabrera y yo. Fue el primer grupo que se reunió de la vieja trova. Estaban en el Tres Coti, que creo que falleció también. Pancho Coa, también fallecido. Aristóteles Limonta, también fallecido. Amado Machado, también fallecido. Y Reinaldo Gresh. De primer momento, Pancho, mi primo, que es el director del grupo, dijo, yo necesito que vaya mi primo Rey, Civilo, me dice a mi Civilo, Civilito. Guerra Solo es uno de los músicos más útiles que yo he conocido. Para que sea emergente del grupo. Y ahí es donde yo creo que con la experiencia escénica, con la larga carrera y exitosa carrera como compositor, como músico en general de Guerra Solo, es lo que hace cohesionar realmente la vieja trova que la une durante 10 años. Y me parece que Rey contribuyó mucho al fortalecimiento de la vigencia actual de esa agrupación musical cubana. En España y después de España, todos los países que visitamos era un escándalo. Incluso pasamos en Inglaterra, pasamos por donde habían pasado los... Decían que nosotros éramos los Beatles de la época. La música cubana se abrió al mundo mucho más de lo que estaba. Una cosa increíble, porque lo que nosotros pasamos, lo que nosotros hicimos allí, y la locura de la gente, los muchachos de la escuela se paraban por los balcones, cerca de eso, para ver la vieja trova santiaguera. Fue terrible allí. Nosotros fuimos a un festival en Alemania, que aquello no tenía nombre, no nos dejaban caminar. Bueno, teníamos escoltas,
ponía el alma cuando cantaba. Yo veía y a veces hasta se le salían hasta las lágrimas de lo emocionado que se ponía él cantando. Después, muy buen comunicador. Pero fue un éxito que no se puede contar. Me siento prácticamente, realmente agradecido de la vida. Yo no he firmado mi música con nadie del extranjero. Ese galardón lo otorga la DAN por eso. Porque yo no he firmado mi música con nadie. Nada más que los discos que he grabado, que naturalmente autorizarla. 3 discos de oro a los compadres, ¿no? En el Perú, los tres discos son de Perú. 3 discos de oro son de Perú. De la firma MAG. De la MAG hay 2 y 1 de la CICO. Pero que el otro lo tenía Lorenzo allá ahí. Así que fue una verdadera etapa importante de su vida. Sí, los compadres fue la batalla, porque caminamos, te digo. Después yo caminé mucho con la vieja trova y morré canillo, pero realmente los compadres fue... Oiga usted, baja, baja. Baja, Carolina, baja. No me mire con esos ojos de buen mozo, sigue bajando. Baja, sigue bajando. Baja, baja. No te quedes ahí que estás en lío. Baja, baja. Baja, chico. Te parto la cara, baja. ¿Qué te pasa? Estoy en el hoyo, no puedo bajar más. Pásate del hoyo y sigue bajando, ¿eh? Chico. Que te pase del hoyo y sigue bajando. Baja. ¿Qué te pasa? Estoy en el puente. Tírate del puente, que bien. Abajo, abajo está el río, abajo está el río, prima. No, tírate, coge un bote. De los techos, tratando de darle al mundo, a Cuba entera, a la cultura cubana y al mundo entero, lo que sentían sus vivencias. Los compadres y Rey Caney ha sido locura. Los compadres es un dúo excepcional, obligado en la historia de la música cubana. Han sido unos intérpretes constantes del mejor repertorio de la época, o sea, de la trova, de la guaracha, del son, constantemente. Han trabajado intensamente para hacer eso. No he escuchado ni he visto una obra de ningún artista importante, universalmente hablando, que no sea un artista que desde el principio esté pegado a sus raíces. Han constituido la historia de la música cubana. Fueron los más famosos hasta que se desintegraron. Ellos dedicaron toda su vida a la música cubana. Y lo que es increíble es que con tan pocos elementos se pueda dar tanto espiritualidad, tanta información, porque las temáticas que trataron siempre eran relacionadas con la vida. Sí, ellos con canciones lo componían todo. Entonces, pues le decía, ¿para qué te metes conmigo si yo no me meto contigo? Déjame vivir mi vida, déjame vivirla tranquila. Óyelo bien. Bajita para la olla. ¿Cómo cambian los tiempos, Venancio? ¿Qué te parece? No quiero llanto, no quiero llanto. No quiero llanto cuando me muera, yo no quiero llanto. Veneranda tiene la lengua más larga que una corbata. ¿Cómo? Venga, guano, caballero, venga, guano.
que estoy en el caballete y quiero acabar temprano. Que no vamos a comer zarandonga, zarandonga. Hay un grupo en la calle, si los compadres de aquí para allá, que los compadres están vivos. Hace tiempo que vengo sufriendo por ti, cielito lindo. Hoy vengo a demostrarte mi loca pasión. Y hoy vengo a demostrarte con loca pasión, mi amor silvestre. Y si tú me desprecias, te juro mi vida, me tiro en el suelo y me pongo a llorar. Y si tú no me quieres, me voy a morir. Cielito lindo, me voy a morir. Me voy a morir, si tú no me quieres. Me voy a morir, amor silvestre. Me voy a morir. Ahora, Reinaldo, que trabajó el son como lo trabajé yo, lo único que puedo decirle es que siento mucho que él no quiera seguir trabajando ni conmigo ni con nadie, porque verdaderamente todavía él puede hacer algo como lo estoy haciendo yo. Reinaldo, que hay que seguir viviendo y recuerda todo lo que tú has hecho y por lo menos vive de ese recuerdo, lo que tú le has dejado al mundo. Te tienes que sentir feliz, te tienes que sentir contento. Ay, que le está prohibiendo, quitándole al pueblo de Cuba algo que las que quisieran verlo, quisieran oírlo, que no haga eso. Ojalá antes de que cierre los ojos, porque bueno, no somos eternos, pudiéramos hacer un tema él y yo. Un fuerte abrazo. Y que el Altísimo lo conserve con vida, sí, por largos años. Por largos años. Porque le hace falta tanto a su familia como a sus amigos. Porque no ve lo que vemos nosotros, pero ve mucho más allá de lo que quizás vamos a ver nosotros en mucho tiempo. Es que la vida no se ve. Ahora, las cosas de la vida, yo la veo con las pupilas del alma. A ver, yo puedo decir esta frase, ay, compadre, para rato. Yo la cambiaría, ay, compadre, para siempre. Dijeron que los compadres se habían muerto. Corrieron que los compadres se habían muerto. Pero no es verdad, tenemos vida de gato. Y duélale a quien le duela, y compadres para rato. No se han muerto, no, los compadres pipiti coleando. Los compadres, hay compadres para rato. Los compadres, si los compadres se mueren, el mundo lo va a saber. Porque una lluvia de estrellas del cielo verán caer y no se han muerto, no. Los compadres en Cuba cantando. Los compadres para el mundo cantando. Los compadres pipiti coleando. Los compadres, si los compadres se mueren, los ríos van a crecer. El cauto. Porque todas las mujeres lágrimas van a verter y no se han muerto, no. Los compadres, hay compadres para rato. Los compadres. Los compadres no se han muerto, no. Los compadres. Los compadres no se han muerto, no. Los compadres.